Seria Powołanie Dominikańskie odpowiada na nowo na pytanie, kim są i po co są Dominikanie. Naszym poszukiwaniom towarzyszą szczególne okoliczności. Ten film ukazuje się 2 dni przed początkiem wyjątkowego wydarzenia. Jest to odbywająca się tym razem w Krakowie kapituła generalna, która gromadzi braci ze wszystkich kontynentów i podejmuje kluczowe decyzje dotyczące zakonu na kolejne 3 lata. Ja nazywam się Radosław Mięcławek, jestem redaktorem naczelnym Dominikanie.pl, a dzisiaj naszym, bo moim i waszym gościem jest Piotr Skonieczny. Szczęść Boże. Piotr jest moim współbratem, na co dzień mieszka w Rzymie, jest profesorem prawa kanonicznego i wykłada na Papieskim Uniwersytecie Świętego Tomasza z Akwinu w Rzymie, czyli Angelicum, i wykłada także na Uniwersytecie Papieskim Jana Pawła II w Krakowie, do którego ponadto jest afiliowany. Piotrze, bardzo się cieszę z tego spotkania. Porozmawiamy dzisiaj o dominikańskich konstytucjach. Piotrze, pierwsze pytanie, które chciałbym ci zadać, jest takie wyjaśniające, no bo powiedziałem, że ten odcinek jest poświęcony dominikańskim konstytucjom, ale to może wprowadzać naszych słuchaczy w zakłopotanie. No bo konstytucję to może mieć państwo i w jakim sensie nasz zakon ma też swoje konstytucje. No i właśnie ma, dlatego że jesteśmy pewną społecznością. Każda społeczność, żeby móc się rządzić, potrzebuje jakiegoś porządku. I taki podstawowy porządek regulowany dla nas, dla dominikanów, przez nas stworzony, to są nasze konstytucje. I to jest podstawowa księga naszego prawa. Oczywiście mogą być jeszcze inne ustawy, bo jesteśmy wolni, czasy się zmieniają, trzeba coś dołożyć, coś zmienić. Mamy też różne ratio studiorum, mamy ustawy, które dotyczą naszego studiowania, formacji. Mamy różne inne jeszcze ustawy, kiedyś nawet były statuty dotyczące misji, ale ten zbiór prawa jest podstawowy. To dla nas jest punkt odniesienia. I nie bez kozery nazywa się konstytucja, no bo konstytucja to jest taki podstawowy akt prawny, prawda, który wieńczy wszystko. Dla nas takim właśnie podstawowym aktem prawnym, który wieńczy wszystko, tę całą katedrę naszego prawa są właśnie konstytucje. Zwłaszcza konstytucja podstawowa, która otwiera Księgę Konstytucji i Zarządzeń Zakonu Braci Kaznodziejów i z czego jesteśmy dumni. Ja wrócę do tego, czym jest konstytucja podstawowa i o czym mówi. Natomiast teraz chciałbym powiedzieć, że tutaj mamy na naszym biurku właśnie Księgę Konstytucji i Zarządzeń Braci Zakonu Kaznodziejów. Jest przygniatana przez pomarańczę, która wiąże się z legendą o świętym Dominiku, ale nie jesteśmy tutaj, żeby mówić o pomarańczach i baśniach ze średniowiecza, ale o czymś konkretnym. Jeszcze trochę dodam takiego czegoś mglistego, mianowicie duchowość. Wiele osób mówi, że Dominikanie nie mają swojej duchowości. Inni z kolei twierdzą, że taki opis dominikańskiej duchowości dostajemy właśnie w Księdze Konstytucji i Zarządzeń. Jak ty to widzisz? Nie jestem specjalistą od duchowości, ale może zacznę od tego, że jak wybierałem zakon, to sobie pojechałem na obserwację do nowicjatu i nie byłem pewien, czy wstępować do tego zakonu, czy nie, ale był tam taki jeden brat, który już nie jest w zakonie, tramwajem go nazywali, nie wiem, czy to powinienem mówić, ale... I on miał taką książeczkę, taką zieloną wtedy, położył sobie ją na półeczce. Ja tę książeczkę sobie, bo oni gdzieś tam poszli na jakieś tam swoje wykłady, a ja nie miałem co robić z czasem wolnym, więc sobie wyciągnąłem tej książeczki. To była Księga Konstytucji i Zarządzeń naszego zakonu. I mnie to zachwyciło. Ja wtedy byłem na aplikacji sądowej, już chyba na 2. roku nawet, ostatnim. I powiedziałem tak, to jest to. Znaczy, rzeczywiście nasze konstytucje mogą być tak odebrane jako pewna szkoła duchowości. Ale sami Dominikanie tego tak nie uważali od początku. Co więcej, mistrz zakonu, Jean Del,
który był w XIX wieku, zresztą trochę też narzucony przez papieża dla zakonu, bo w zakonie źle się działo, ale to już historycy nie o tym opowiadają. On specjalnie wykreślił z naszego prawa wszystkie elementy teologiczne. Żeby nie było nic teologicznego, żeby był konkret. Dominikanie są konkretni, są arystoteliczni, prawda? I ja myślę, że to jest nasza duchowość, że my zmierzamy się z konkretnością, z pewnym realizmem i inaczej niż różne siostry zakonne w różnych gromadzach mają pełno różnych duchowych, takich pięknych słów, powiedzeń, może cytatów z matki założycielki albo ojca założyciela. U nas tego nie ma. To nie są konstytucje na klęcznik. To nie jest... może tak, to jest podręcznik, ale może jak nauczyć się żyć razem. Jak wykorzystać dobrze swoją wolność. Jeżeli to jest podręcznik, to okej, to się zgadzam, to jest podręcznik, bo on nas uczy, jak mamy razem żyć ze sobą, żeby zachować jedność. To w tym znaczeniu tak. Okej, bardzo to jest dla mnie inspirująca odpowiedź i dla mnie osobiście, ale chciałbym zapytać cię o coś, co może być nieczytelne dla naszych słuchaczy, bo w dominikańskich kościołach przyjęło się mówić raczej o generale zakonu, ty powiedziałeś mistrz zakonu, więc skąd taka różnica w tym, co ty mówisz i co dostajemy w naszym takim publicznym komunikowaniu tego, kto jest naszym najwyższym przełożonym w zakonie? Każdy ma swojego hopla, prawda? Ja też mam swojego. Jak brałem udział w tłumaczeniu nowym, przygotowaniu nowym tłumaczeniu tu konstytucji, trzeba było je uzupełnić, co u nas jest normalne w zakonie, że bracia nie starają się uzupełniać, później to się tak nawarstwia, później zapominają, co obowiązuje, czego nie obowiązuje. No i właśnie przyszedł czas, żeby zrobić to tak samo po polsku. Ja zaproponowałem tłumaczenie mistrz, magister, prawda? Jest po łacinie, magister ordinis. Bo w całym zakonie, w różnych językach, to jest właśnie mistrz, prawda? Maestro, master. Tylko u nas jest inaczej. Nie wiem dlaczego, ale jeszcze na początku XX wieku, jak tłumaczono konstytucję dla braci kooperatorów, konwersów, jak to się wtedy nazywało, czyli braci, którzy nie przyjmują święceń, są naszymi współpracownikami, to zawsze tłumaczono mistrz zakonu, mistrz generalny zakonu, prawda? Jak były konstytucje Gileta z 1932 roku, to tłumaczono mistrz generalny, bo wtedy był to mistrz generalny zakonu. I wtedy to było bardziej może odpowiednie, żeby mówić o generale zakonu, bo rzeczywiście dotyczyło wszystkich braci z całego zakonu szeroko rozumianego. Generał, generalny, no więc generał. To też w polskim języku takim kanonicznym i kanonistycznym mówi się o generałach zakonu, różnych, prawda? Ale to jest bardziej moim zdaniem taka tradycja jezuicka może. Dla nich jest to generał. Dla nas jest to mistrz, za którym ja rzeczywiście sam chcę podążać. Wybieram sobie mistrza. Za generałem muszę iść, bo to nie ma wyjścia. Natomiast za mistrzem to ja sobie wybieram mistrza w mojej wolności i za nim podążam. Tak jak Chrystus jest naszym mistrzem, za którym my podążamy, jakoś próbując żyć profesją zakonną. Ale to jest moja decyzja. Czyli to akcentuje wolność, to określenie miejsca. Ja myślę, że tak, że w ogóle nasze konstytucje to jest księga o wolności. To, co dzisiaj akurat, kiedy nagrywamy, to jest moment, kiedy pochowaliśmy ojca Jana Andrzeja Kłoczewskiego. Mogę to powiedzieć? Tak. No to dobrze, to powiem. I jego ostatnie słowa były o wolności. I mnie tak się skojarzyło, że to jest to, czym żyje dominikanin. On próbuje całe swoje życie, coś robi z tą swoją wolnością, żeby rzeczywiście była dobrze przeżyta, a nasze prawo nam tylko ma w tym pomagać. Powiedziałeś, że w różnych zakonach często są takie cytaty z ojca założyciela, że w naszych konstytucjach tego nie ma. Pomijając to, że ojciec nasz Dominik nie zostawił nam wiele tekstów pisanych, no to czy może te konstytucje są jakoś spod jego ręki? Czy te konstytucje, które współtworzył Dominik w XIII wieku, to jest ten sam tekst, który mamy dzisiaj, czy to jest coś innego?
Nie, zupełnie. Znaczy tak, może powiem to w ten sposób. To zależy, jak na to spojrzeć. Idea jest dominikowa, ale tekst absolutnie nie jest Dominika. I zresztą Dominik nie chciał, żeby to był jego tekst. Dominik stworzył Trochę regułę. po włosku. Tak. W 1216 roku stworzył własną regułę. Tam poklecił tam z różnych konstytucji premonstrantensów. To ja nie jestem historyk, to niech historyk o tym opowiada. Ale co było ważne? On zrobił taką książeczkę, która oczywiście się nie zachowała, ale robił to razem z braćmi. I to jest dominikowa idea, że to bracia razem będą sobie ustalać prawo. Że nikt im nie będzie tego narzucał, ale że też oni razem będą to robić, żeby była wolność w tym wszystkim i jedność. Bo dla mnie Dominikanie to jest sługa jedności. Po to mamy tę konstytucję, żeby zachować jedność. To jest, zresztą my jesteśmy jako chyba nieliczny zakon, który się nie podzielił. Prawda? Bo Franciszkanie popączkowali, prawda, są jacyś tam czarni, brązowi i tak dalej. Ja tam do końca ich nie znam, tych wszystkich oddziałów. Tych karmelici tak samo się popączkowali, a myśmy zostali jedni. Myślę, że dzięki tej religio larga, jak to niektórzy twierdzili z naszych ojców. Co to znaczy? Szeroki zakon, taki bardzo szeroki, że wszystko weźmie. Wszystkich przygarnie do siebie. Że nawet ten i z lewicy, i z prawicy, i z centrum, wszyscy się w nim znajdą, bo wszyscy znajdą w nim miejsce. Jest tak skonstruowana ta struktura prawna, że bracia rzeczywiście szukają konsensusu. Jak się ze sobą dogadać? I to była idea Dominika. Jeżeli mówimy o idei Dominika Konstytucji, to jego idea przetrwała. Rzeczywiście jest tak, będzie teraz kapituła generalna, w związku z nią się spotykamy i ona też jest ideą, że wszyscy bracia biorą w tym udział, bo wybierają swoich przedstawicieli z całego zakonu. I to jest tak, że jest cykl kapituł, jest stan przełożonych, czyli kapituła prowincjałów. To akurat to będzie taka kapituła. To będzie właśnie ta taka mocna kapituła. Ale też jest definitorów kapituła, czyli braci podwładnych. Czyli dwa stany w zakonie i podwładni, przełożeni ze sobą rozmawiają. Na kapitule prowincjalnej zawsze mamy te dwa stany obecne i razem tworzą prawo, bo nasze konstytucje potrzebują cyklu 3, prawda? To jest taka specyfika naszego prawa, czyli najpierw jeden stan się wypowie, później drugi się na ten temat wypowie, później będzie jeszcze trzeci, wyborcza, gdzie się wszyscy zbiorą i jeszcze raz będą nad tym się zastanawiać. I to jest idea konsensusu. Jak zrobić to nasze wspólne życie, żeby nam się naprawdę dobrze żyło. Ja myślę, że w naszym zakonie dobrze się żyje. Cóż, jeden ze świętych dominikańskich mówił, że nie ma żadnej zasługi z tego, że żył w zakonie, bo za dobrze mu się żyło. No właśnie, to zdaje się Reginald. Reginald, tak, mamy jego obraz w atrium był kiedyś. W Krakowie, tak. Tak. Bo miałem powiedzieć o tym, czy to jest to samo. Nie, to nie jest to samo oczywiście. Bo w ogóle historia jest bardzo długa. My mamy jeden z najstarszych obowiązujących systemów prawnych w Europie. Bez żadnej przerwy. To też jest z powodu do dumy i do pewnego takiego chwalenia się. Może kapituła jest taką dobrą okazją, żeby się pochwalić. Początkowo bracia mieli same tylko konstytucje. Znaczy ten tekst był jednolity, tak jak dzisiaj w ustawach, prawda? Mamy artykuły w konstytucjach, mamy wszystko, mamy na tym samym poziomie. Czy coś jest ważne, czy nieważne, wszystko jest, prawda, przepisem ustawy. I taka była pierwsza idea, tak te konstytucje wyglądały. Dopiero później bracia zaczęli rozróżniać, że są pewne rzeczy ważne i mniej ważne. I to, co jest ważne, powinno być konstytucją właśnie i powinno mieć szerszy konsensus wśród braci, a to, co nie jest tak istotne, to niech będzie zarządzeniem. Ewentualnie będziemy dodawać deklarację, żeby coś objaśnić w konstytucjach. I mniej więcej w XVI wieku był taki mistrz zakonu, się nazywał Vincenzo Bandello. Po raz pierwszy wydał nasze konstytucje drukiem, czyli tutaj już Gutenberg wszedł i nam pomógł. Konstytucje wydane miały wielkie powodzenie i on właśnie po raz pierwszy rozróżnił Księgę Konstytucji i Księgę Deklaracji, które omawiały te konstytucje.
Później był taki inny jeszcze, który zaraz zanim był, się nazywał Castellano i on właśnie zrobił nowe wydanie, bo było tak popularne to wydanie, że trzeba było dodrukować. I on wprowadził wręcz taką zmianę typograficzną w książce, czyli to, co było konstytucją, było innym drukiem, a to, co było deklaracją, było innym drukiem, żeby bracia łatwiej mogli zrozumieć i od razu zobaczyć, co jest konstytucją, czyli czymś ważnym, istotnym, a co tym czymś takim bardzo istotnym, ale bardziej technicznym takim właśnie jest. I tak to trwało przez wieki. Między innymi jak był kolejny taki mistrz zakonu, się nazywał Giustiniani. On kolejny wydał konstytucję w 1566 roku i zaczął z taką estymą podchodzić do tekstu konstytucji. Coś takiego, jak teraz w Stanach Zjednoczonych mamy z Konstytucją Stanów Zjednoczonych. To był tekst święty. Textus sacer. Po prostu tekst święty, którego nie można było dotykać. Można go było omawiać, dodawać do niego deklaracje, zarządzenia, ale ani joty nie można było z tego tekstu konstytucji zmieniać. I my mamy dzisiaj coś takiego w konstytucji podstawowej, że może bracia nie zauważyli, ale rzeczywiście konstytucja podstawowa, nawet jak się zmienił kodeks i są teraz nowe terminy w kodeksie prawa kanonicznego, bo myśmy pisali swoje konstytucje pod rządem kodeksu 17 roku, a później była zmiana w 83 roku i pewne rzeczy zmieniła za Jana Pawła II, to my tego nie zmieniamy. My dodajemy deklarację, bo tekst konstytucji podstawowej jest dla nas święty. I coś z tego zostało, prawda? Mhm. Więc powiedziałeś, że ten tekst, który obecnie mamy, on powstał pod rządami kodeksu z 1917, czyli w zasadzie kiedy ten tekst, który mamy dziś, z tą konstytucją podstawową, o której mówisz, kiedy on powstał, kiedy został napisany? To był 68 rok w River Forest, niedaleko Chicago. Tam bracia się zebrali. Zresztą bracia zaczęli trochę wyprzedzać Sobór Watykański II. Na kapitule generalnej w Toulousie w 1962 roku, to było jeszcze przed Soborem, ale tuż przed Soborem, bracia nieco profetycznie powiedzieli, że oni chcą zmienić konstytucję Gileta, która odchodziła od naszej tradycji, bo Gilet zrobił wszystko konstytucją. Czyli nie było rozróżnienia tego tradycyjnego na konstytucję i na zarządzenia czy deklaracje. Wszystko było jednym tekstem. Aha, czyli, przepraszam, że tak dopytam, czyli te konstytucje Gileta, one już zmieniły tak radykalnie tekst konstytucji od tego czasu Giustinianiego, tak? Tak. I dopiero jakby ten River Forest zmieniło po raz kolejny. Jeszcze po raz kolejny. Okej, czyli takim pierwszym zmieniaczem był właśnie Gilet, tak? Gilet, tak, dlatego że Gilet został, bo był nowy kodeks 1917 roku, pierwszy kodeks w kościele łacińskim, katolickim i wtedy bracia stwierdzili, że trzeba to zmienić, tak jak ustawodawca kościelny to nakazuje. Oczywiście zawsze byliśmy posłuszni Stolicy Apostolskiej i biskupom, bo my jesteśmy po prostu pomocnikami biskupów i tak też o tym mówi nasza konstytucja podstawowa. I to był okres kodyfikacji wielkich w Europie. To był XIX wiek, prawda? Mamy kodeks Napoleona, wielki pomnik kultury prawnej. Mamy kodeks cywilny niemiecki, koniec XIX wieku, 1896. A bracia się spotykają na kapitule, chyba w Avila to było, pod koniec XIX wieku i mówią, my też chcemy coś takiego. Bo mamy już dosyć tego wszystkiego, tego zamieszania, mamy 1100 ileś numerów w konstytucji Żandela, za bardzo nie wiemy o co chodzi, tutaj konstytucje, tu są jakieś zarządzenia, deklaracje, to jest wielkie, nie do końca jasne. Cały czas się zmienia, bo kapituły generalne cały czas działają i bracia chcieli mieć kodyfikację, kodeks. I byli wcześniej z tym pomysłem niż Kościół katolicki.
W sensie takim, że... Czyli 2 razy byliśmy 2 razy do przodu. byliśmy do przodu, tak, byliśmy profetyczni, prawda? Zresztą mamy to munus propheticum, jest naszym munus, prawda? Naszym zadaniem munus, jest, czyli zadanie. Zadaniem, tak. Mamy to zadanie profetyczne i pomagamy biskupom, jak możemy. I bracia już wtedy chcieli konstytucji. I rzeczywiście taka konstytucja powstała z wielkimi bólami. Do tego stopnia, że nie udało się przejść tradycyjnie 3 kapituł generalnych, bo braciom się to absolutnie nie podobało. Było zbyt podobne do kodeksu 17 roku. Podział na księgi, a nie na 2 dystynkcje, które u nas tradycyjnie były od czasów świętego Rajmunda z Peñafort. To wszystko braciom nie pasowało. I dlatego mistrz zakonu, czy generał, jak to niektórzy twierdzą, Gillette, poszedł do papieża i poprosił o dyspensę. Bo inaczej by się tego nie udało wprowadzić w życie. Zresztą zrobił to trochę tak na siłę i trochę to nie wyszło, dlatego że już w latach 50. bracia chcieli zmieniać tę konstytucję i już zaczęli mówić, nie, wróćmy do tego, co u nas było w tradycji, czyli są rzeczy ważne i mniej ważne. Nie wszystko jest na tym samym poziomie. No i zaczęła się cała batalia o to i między innymi Sobór Watykański II trochę to przyspieszył. Ale myśmy rzeczywiście trochę to wyprzedzili, dlatego że już w takim liście do kapituły w Bogocie w 1965 roku, ona była tuż przed zmianą konstytucji, papież święty Paweł VI napisał do braci o tym, że trzeba zmienić ich prawo według ducha Soboru Watykańskiego II. I rzeczywiście tak się stało. Bracia już na kapitule generalnej w Bogocie zaczęli zmieniać konstytucję Gillett'a. Niektóre konstytucje zredukowali do rangi zarządzeń. Także zaczęło się bardzo dużo dziać w naszym prawie. Nakazano powołać komisje specjalne, żeby zacząć pracować nad nowym naszym prawem, które obecnie obowiązuje. I nawet zrobić kongres prowincjałów. No bo wiadomo, przełożeni trochę inaczej patrzą na te sprawy, są bardziej tacy techniczni, bardziej się na pewnych rzeczach znają. No i bracia stwierdzili, że to niech prowincjałowie się tym zajmą. To jest ten stan przełożeński w naszym zakonie, prawda? Niech oni się tym zajmą, niech oni to jakoś tam ogarną, prawda? Także w świetle Soboru Watykańskiego II, zwłaszcza odnowionej reformy życia zakonnego w dekrecie Soboru Watykańskiego II Perfecte Caritatis z 1965 roku. I rzeczywiście tak bracia zaczęli pracować. I pierwszą rzecz, którą zrobił mistrz zakonu, zgodnie z motu proprio Ecclesiae Sancte Pawła VI z 1966 roku, zresztą model reformowania wszystkich konstytucji zakonnych w całym Kościele katolickim był modelem dominikańskim. O, czyli taki kongres prowincjałów, tak? Nie, to znaczy tak, konsultacje ze wszystkimi. Konsultacje ze wszystkimi i poszczególne kapituły, które też na różnych poziomach zakonu, które to wszystko konsultują. Zdobywanie konsensusu, dogadywanie się. I dla nas jest to naturalne, ale nie wszędzie tak jest, że to jest takie naturalne. I przynajmniej w tamtych czasach nie było. I rzeczywiście jest tak, że w 1966 roku w listopadzie mistrz zakonu wysyła 63 pytania do wszystkich braci w zakonie, żeby na nie odpowiedzieli. Mogą odpowiadać, a mogą też nowe rzeczy proponować. Zupełnej wolności. I w sumie aż 1/3 braci odpowiedziała na te pytanie. Było 2600 braci, którzy na to odpowiedzieli. 1/3 braci w zakonie odpowiedziała na to wezwanie mistrza zakonu. No to wydaje mi się, że to jest niewyobrażalna praca. Wtedy 110 tomów. No tak, nie używano wtedy komputerów. Nie. Wszystko musiało być opracowywane ręcznie. No powiem szczerze, że to jest imponujące. Jeżeli w ogóle ktoś to przeczytał. No nie, była komisja specjalna, 45-osobowa komisja, która to czytała, opracowywała i łącznie, jak to usystematyzowano, to było 6556 propozycji w 7 tomach na 1500 stronicach.
Niesamowite. I dopiero później przyjechali prowincjałowie, zebrali się w Rzymie na cały wrzesień w 1967 roku i zaczęli nad tym pracować. Ale każdy przyjechał ze swoim ekspertem. Żeby było też takie wsparcie takie techniczne, takie merytoryczne. Bo zresztą nasze prawo powstawało rzeczywiście od samego początku z mocnym wsparciem takim merytorycznym. Może dlatego miało takie powodzenie i tak dobrze się trzymało, prawda? I więc oni przyjechali i razem zaczęli pracować nad tym cały miesiąc i sformowali prawie 400 wniosków, które przesłano do mistrza zakonu i ten ustanowił taką komisję centralną. Ci prowincjałowie wybrali spośród tam różnych kandydatów członków tej komisji centralnej, którą zatwierdził mistrz zakonu. I ta komisja centralna miała przygotować projekt nowych konstytucji na kapitułę, która miała się odbyć w Jerozolimie, ale z różnych powodów politycznych się nie odbyła. Odbyła się w Bogocie, w River Forest. To ładniej by brzmiało, jakby były konstytucje jerozolimskie. Ziemi Świętej, tak. Tak, ale niestety tak nie było. 25 braci było w takiej komisji. Byli różni bracia i prawnicy, i prowincjałowie ze stanu rządzących, przełożonych i ze stanu podwładnych. Historycy, liturgiści, teolodzy oczywiście, kanoniści, duszpasterze, formatorzy, wszyscy różnej maści bracia byli, żeby tę konstytucję stworzyć. To brzmi jak fascynujący proces, taki wielopoziomowy, ale też musiał być niezwykle męczący. No tak, bo to trwało wszystko od listopada 1967 roku do maja 1968 roku. Oni razem siedzieli cały czas i pracowali nad tym projektem i rzeczywiście udało im się to zrobić. Także w czerwcu przed kapitułą, która była zwołana na wrzesień, październik, aż na 2 miesiące. Normalnie teraz w Krakowie będzie chyba tylko miesiąc, prawda? Miesiąc, tak. No, a wtedy już bracia wiedzieli, że to będzie duża dyskusja, więc zwołali mistrz zakonu zwołał na 2 miesiące kapitułę, żeby mieć czas, żeby to dzieło rzeczywiście dojrzało. I rzeczywiście było tak, że bracia konsultowali ten projekt na wszystkich poziomach prowincji. Od konwentów, od klasztorów, przez prowincje, różne instytucje prowincji, prawda? I to wszystko przesłano na kapitułę generalną na ręce mistrza zakonu, żeby on już tam, prawda, Fernandez już tym się zajął. Wtedy był mistrzem zakonu, był Fernandez, który nam to promulgował później. I co więcej, jak przyjechali wszyscy do tego Chicago, do River Forest, no to tam wszyscy ze swoimi też ekspertami. Czyli był duży tłum braci. Eksperci nie mieli prawa głosu, nie głosowali, ale oczywiście pomagali merytorycznie braciom, żeby oni tam żadnych błędów nie popełnili. Było 46 sesji. 1988 razy bracia chcieli zabrać głos, żeby się wypowiedzieć na temat tych konstytucji. Było 648 głosowań tajnych. Wtedy jeszcze nie było tych elektronicznych udogodnień. Nad całą konstytucją fundamentalną bracia dyskutowali cały tydzień, żeby naprawdę to było dobrze zrobione. Ale prawie że jednomyślnie przyjęli konstytucję. 92% numerów w tamtych konstytucjach, w tamtej księdze konstytucji i zarządzeń była przyjęta zdecydowaną większością głosów. Czyli możemy być dumni, że po tej dyskusji czasami warto tracić czas na takie dyskusje, prawda? I wsłuchać się w drugą stronę, żeby przekonać... To jest pytanie, czy to jest strata wówczas? Czy to jest zysk takiego poczucia, że mamy coś wspólnego, mamy coś, co na wszystko się na co wszyscy się zgadzamy? No to właśnie jest to, bo właśnie tak powstały nasze konstytucje, że wszyscy bracia się zgodzili, mimo że stracili 2 miesiące, prawda, mogli być w prowincjach, coś tam robić. Moim zdaniem te konstytucje teraz są rzeczywiście dobre. To jest duży owoc. Wrócono do starej tradycji, czyli jest rozróżnienie na konstytucję i na zarządzenia. To, co jest ważne, istotne, to jest konstytucja.
a wszystko inne to jest zarządzenie, które, prawda, opisuje tę konstytucję, jakoś tam aplikuje je, jakoś tam technicznie podchodzi do tych kwestii, ale to nie jest tak istotne jak konstytucja. O ile konstytucja wymaga 3 kolejnych kapituł, to zarządzenie może być od razu zmienione, bo musi być dostosowane do tego, czego żąda czas. Musimy się słuchiwać znaki czasu. I zarządzanie jest po to, żeby od razu reagować. Konstytucja nie, bo ją trzeba przemyśleć, bo to już jest poważna sprawa, prawda? Natomiast tu nie. I co więcej, bracia nasi wrócili do 2 dystynkcji. Myśmy mieli zawsze 2 dystynkcje od czasów Raimunda z Peñafort, to jest XIII wiek. On jeden z pierwszych konstytucji naszych pisał. Wielki kanonista, który pomagał papieżowi też kodyfikować jego prawo. Patron kanonistów, prawników, więc także mój w jakiś sposób patron. Raimund z Peñafort zrobił 2 dystynkcje. Pierwsza dystynkcja dotyczyła życia wspólnego braci za klauzurą. Takie prawo prywatne braci. A druga dystynkcja dotyczyła rządzenia w zakonie. Czyli Vicaire by to nazwał wielką kartą kaznodziejstwa. Czyli życie kontemplatywne w klasztorze to jest pierwsza dystynkcja, za klauzurą, a to, co się dzieje już poza klauzurą, prawda? Jak my się rządzimy też na zewnątrz, prawda? Jak my to na zewnątrz przedstawiamy, nasza oficja, sposób rządzenia, to jest druga dystynkcja. I do tego podziału tradycyjnego powrócono. Co więcej, żadnych nie było nadzwyczajnych kapituł, prawda? Ponadgeneralnych, nie było żadnego proszenia mistrza zakonu o dyspensę. Co to jest ponadgeneralna kapituła? To jest taka specjalna kapituła, która była na początku naszego zakonu, jak bracia chcieli szybciej przyspieszyć proces legislacyjny i jedna kapituła generalna liczyła się za 3. Ponadgeneralna. Ponadgeneralna, tak. Liczyła się za 3. Czyli żeby już nie czekać z czasem na zatwierdzenie, no to od razu robiono ponadgeneralną, a tutaj tego nie było. Później była kapituła Wtala w 1971 roku w Irlandii, która aprobowała tę konstytucję i Madonna dell'Arco, kapituła Madonna dell'Arco w 1974 roku, ostatecznie zatwierdziła. Czyliśmy normalnie przeszli cały ten proces, super, bez żadnych problemów, bez żadnych kłótni między braćmi. To brzmi naprawdę wspaniale. Natomiast trochę zostawiając już na boku kwestie historyczne, chciałbym cię zapytać o coś, co wielokrotnie przywoływałeś, czyli tę konstytucję podstawową. Mamy też we współczesnym prawie te 2 dystynkcje, o których mówiłeś, czyli to, co dotyczy życia braci, życia wspólnego za klauzurą i rządzenia na zewnątrz. A czym jest i co mówi konstytucja podstawowa w naszej księdze konstytucji i zarządzeń? Ja bym powiedział, że to jest taka pigułka. Taka rzeczywiście nasza taka perełka, która nam mówi to, co naprawdę najistotniejsze. Konstytucja podstawowa nie jest formalnie czymś wyżej niż inne konstytucje. Formalnie. Ale merytorycznie to jest dla nas tekst święty. To, o czym mówimy, że taka tradycja powstała w XVI wieku, żeby nie dotykać tekstu konstytucji, bo to jest tekst, tekst zupełnie dla nas nie do ruszenia. Tego się nie dotyka. I konstytucja fundamentalna jest właśnie takim tekstem. Jest tekstem właśnie fundamentalnym, bo reguluje to, co najważniejsze w naszym życiu. W takiej pigułce, co jest niezmienne. To są esencjalia negocji. Essentialia ordinis, substantialia ordinis, czyli to, co jest istotą zakonu. Więc Piotrze, co jest istotą naszego zakonu? No więc tak, na początku jak jest propositum, od tego zaczyna konstytucja podstawowa. Propositum, czyli takie trudne słówko łacińskie, nie wiadomo do końca jak je przetłumaczyć, czyli takie zamierzenie, cel, zamysł, idea świętego ojca Dominika. Prawda? Dlaczego, po co w ogóle zakon jest? Prawda? I mamy pierwszy numer, oczywiście to jest konstytucja i paragraf 1, który stanowi, prawda, że posłannictwo zakonu, czyli to propositum ordinis,
Papież Honoriusz, pisząc do świętego Dominika i jego braci, tak przedstawił. Ten, który swój kościół bogaca stale nowym potomstwem, chcąc obecne nowe czasy upodobnić do pierwotnych i rozkrzewić wiarę katolicką, wzbudził was pobożne pragnienie, ażebyście, obrawszy ubóstwo i życie we wspólnocie zakonnej, oddawali się posłudze Słowa Bożego, głosząc w całym świecie imię Pana naszego Jezusa Chrystusa. To jest nasz cel. Życie wspólne we wspólnocie i głoszenie. Kaznodziejstwo. Później tam, nieco później, za właśnie tego jednego z mistrzów zakonu, Bondella, dodano jeszcze studium. No ale później, przepraszam, zredukowano studium do jednego ze środków, dzięki którym możemy ten cel osiągnąć. Bo jeszcze oprócz tego bracia, to był zamysł Dominika, prawda, w paragrafie 1, ale też jest zamysł Stolicy Apostolskiej. Że my mamy to myślenie wespół z Kościołem, czego Kościół od nas potrzebuje. I sam Dominik, on chciał bronić wiarę. Prawda? Dlatego z tym biskupem Fulko tam razem współpracował w Tuluzie, żeby tych heretyków, prawda, wszystkich nawracać. To był taki moment obrony wiary. A Stolica Apostolska mówi nie. Musicie trochę szerzej patrzeć. Nie tylko wobec herezji. Ma się głosić wszystkim, na wszystkie sposoby. I o tym stanowi paragraf 2 Konstytucji Apostolskiej. Nie wiem, czy mam czytać, czy nie, może przeczytam. Bo Zakon Braci Kaznodziejów bowiem, założony przez świętego Dominika, od początku, jak wiadomo, powstał specjalnie dla kaznodziejstwa i zbawienia dusz. To jest jeden z takich najpiękniejszych fragmentów tych konstytucji. Że niby konkret, ale z drugiej strony to jest coś, co, jak sądzę, porusza wielu braci. Tak, i pociąga do wstąpienia do zakonu. Oczywiście, bo ja pamiętam, kiedyś braciom zadawałem pytanie na egzaminie, po co wstąpiłeś do zakonu? No, tam tego, tam myślą, nie myślą. Dla zbawienia swojej duszy, prawda? A później, jak się uda, to jeszcze innych, bo przecież ja żyję tą profesją zakonną, żeby jeszcze innych, prawda, od tego Pana Jezusa przyciągnąć. Żeby to nie było tak, że jest tylko dla mnie. To nie jest egoistyczne. Oczywiście każdy człowiek bliższa ciału koszula, prawda? Więc ja najpierw się o swoje zbawienie martwię, a później, prawda, o tych innych. Czyli kaznodziejstwo, zbawienie dusz, to jest to, do czego jesteśmy powołani. No i to studium, które swoim też życiem, święty Dominik, to wszystko, całe te cele, to nie tylko, że nam proponuje, ale on też to w swoim życiu rzeczywiście realizował i tam do tego się jakoś tam nasze konstytucje też często odwołują. Więc mówimy o prawie, mówimy też o prawie fundamentalnym dla naszego zakonu. Natomiast czymś, na co często z dumą się powołują bracia, jest prawo dyspensy. Czy też, że historycznie to jest coś, na co tak bracia zwracają mocno uwagę, że my mamy to prawo dyspensy i to nas wyróżnia. Czy możesz jakoś to skomentować? Nie, to jedna z legend dominikańskich, to ta dyspensa. Oj, przepraszam. To nie jest tak, że my jesteśmy jakoś wyjątkowi, bo dyspensa jest regulowana w kodeksie prawa kanonicznego i cały system prawa kanonicznego, porządek kanoniczny jest bardzo elastyczny. Nasze prawo niczym tutaj się nie różni, też jest elastyczne. Bracia są dysponsowani, dlatego że proszą przełożonego o dyspensę, bo dla kaznodziei ważniejsze jest zbawienie dusz, prawda, kaznodziejstwo, niż zachowywanie obserwancji zakonnych, prawda, czyli tego chodzenie do chórku, prawda, i tak dalej, jakieś wspólne posiłki, rekreacje. Jeżeli ja w tym momencie posługuję, to jest ważniejsze. Prawda? Takie rozróżnienie, co jest ważne, to nie jest ważne w moim życiu. To, co jest w naszych konstytucjach, to jest konstytucja, ale to jest tylko zarządzenie. Czyli w pewnym nie może mi nie może mnie to blokować w misji, bo misja jest najważniejsza. Czyli w pewnym sensie to jest takie prawo, które wymaga dużej odpowiedzialności. Tak. I rzeczywiście tak jest, bo jak w konstytucji podstawowej jest tak, że to kontekst o dyspensie to jest właśnie kontekst o odpowiedzialności braci, o ich wolności. To w tym kontekście jest o dyspensie mowa. Bo nasz ustawodawca dominikański ma wielkie do nas zaufanie. Czy słusznie? A to ja nie wiem, czy słusznie, bo to wiadomo, że wszyscy jesteśmy po grzechu pierworodnym, ale ma do nas zaufanie.
I to jest piękne. I to mnie zachwyciło, jak byłem kiedyś na tych właśnie obserwacjach w nowicjacie, że to daje taki oddech, że to jest moje, że nikt mi tego nie narzuca, że ja sam wchodzę do tego przepięknego ogrodu, jak Katarzyna Sieneńska, doktorka Kościoła, żeby nie było, doktor Kościoła wielki, nasza współsiostra, mówiła o naszym prawie, że to jest przepiękny ogród. Ale mówi dalej, też go można zachwaścić. No, kobieta wie, że tam trzeba kwiatki podlewać, tam brać te inne chwasty, prawda? Można go zachwaścić. Ale ogród może zachwycać. Więc Piotrze, tak przebiegając to, co dalej cię zachwyca, inne rzeczy, które są zachwycające i które znajdujesz jakby dla siebie jako takie, nie wiem, wyjątkowe w naszym prawie, czy na co należałoby zwrócić uwagę, bo powiedziałeś, że to prawo dyspensy jest elementem legendy dominikańskiej bardziej niż faktu. A co byś widział jako coś rzeczywiście wyróżniającego dominikańskie prawo na tle Kościoła? Dla mnie to jest taka wielka synodalność, to jest takie popularne teraz hasło w Kościele. Papież Franciszek mocno ją promuje. Rzeczywiście my jesteśmy synodalni od początku. Znaczy u nas jest konsultacja na każdym poziomie ze wszystkim, aż do przesady. Bo prawdziwa synodalność zatrzymuje się na momencie, kiedy jest przełożeństwo i jest decyzja. A u nas czasami to jest tak różnie z tym zatrzymywaniem się. Bracia chcą podejmować decyzje nad za przełożonych, prawda? Ale rzeczywiście, jeżeli bym powiedział coś, co nas wyróżnia, to jest taka niesamowita wolność i rzeczywiście duży moment tego uczestnictwa braci w tej wspólnocie. Rzeczywiście my próbujemy tworzyć wspólnotę na poziomie klasztoru, na poziomie prowincji i na poziomie całego zakonu. Z tym zakonem to trochę gorzej jest, prawda? Bo mamy cały czas nierozwiązany problem takiego tak zwanego federalizmu prowincji, że one nie tworzą bardziej wspólnoty, tylko tworzą bardziej federację. Czują się trochę takie bardziej autonomiczne, co w naszej tradycji jest w ogóle bardzo, bardzo istotne, autonomia. Każdy klasztor jest autonomiczny. Każda wspólnota jest autonomiczna. Prawda? Bo my trochę tej naszej wolności trochę tak bronimy bardzo mocno, prawda? I to myślę, że to dla nas, to jest nasze takie proprium, że rzeczywiście my jesteśmy bardzo synodalni w takim dobrym tego słowa znaczeniu, ale też z takimi, no niestety, grzeszkami tej synodalności, że my w pewnym momencie nie przestaniemy słuchać tego, co ma do powiedzenia przełożony. No bo tak to u nas jest. No, u nas przełożony nie jest biskupem, żeby coś tam narzucić i tak ma być, tylko po prostu my będziemy w tym dialogu z nim jeszcze dyskutować cały czas, aż może coś go przekonamy do czegoś innego. Bo kolejnym elementem, który znajdujemy w prawie i na który znowu bracia często się powołują, jest to, że nasze prawo nie obowiązuje pod grzechem. Ty jakby odniosłeś się do tego, czy jakby mówiłeś o tym, że właśnie bracia powinni mieć przed oczami cel, w którym istnieje zakon. Przed tym, nie wiem, jakie są te elementy takie wynikające z życia zakonnego, nie wiem, jak nawet habit, czy ten wspólny chór, czy posiłki. To mógłbyś powiedzieć o tym parę słów jeszcze więcej? I to rzeczywiście nas charakteryzuje również, to, że nasza konstytucja nie obowiązuje pod grzechem, tylko pod pokutą. Czyli nie ma takiego przymuszania braci pod sankcją, musisz to zrobić, bo inaczej będzie grzech ciężki. Tak jak to na przykład jest czasami w innych zakonach, prawda? Że oni mają zupełnie inny system prawa. I tego chciał nie tylko święty Dominik, ale również cały zakon. Święty Dominik wręcz, tam była taka kwestia na kapitule w Bolonii, bodajże w 1220 roku, jak to właśnie o tym dyskutowano, Dominik powiedział, że on weźmie swój nóż, bo zawsze miał przy sobie nóż. I ten nóż można w konwencie w Bolonii znaleźć. On cały czas bracia go trzymają ten nóż, że on weźmie, jak ktoś będzie przymuszał jako przełożony któregoś brata pod grzechem do jakiejkolwiek konstytucji czy naszych reguł, to on osobiście pojedzie do tego konwentu i wydrapie te reguły z tego pergaminu, żeby już tej reguły nie było.
ma być wolność w przyjęciu tej misji i tych zasad. Gdzie my się razem uczymy tej wolności, tego konsensusu, dochodzenia razem do pewnych decyzji. Ale nie na zasadzie przymusu, tylko na zasadzie rzeczywiście takiej wolności. No tam są jeszcze wyjątki oczywiście od tej zasady, prawda, jak z pogardy, prawda, no to tam oczywiście są wyjątki, ale generalnie myśmy proponowali Franciszkanom, żeby oni tę samą zasadę przyjęli, ale nie chcieli. Ale inni tam chcieli, prawda, karmelici sobie wzięli, ale akurat niektórzy nie chcieli. Powiedziałeś, że nasz przełożony nie jest biskupem, czyli nie może nakazać. Nasz zakon jest określany prawnie jako zakon klerycki, ale jak rozumiem, to nie oznacza klerykalności, tak? Czy mógłbyś wyjaśnić, co znaczy to pojęcie? Klerycki, no bo to oczywiście to Stolica Apostolska chciała, żebyśmy byli klerycy. Klerycki, czyli tam, gdzie wykonywane są przede wszystkim święcenia i rządzą duchowni. W sensie technicznym tego słowa znaczeniu. No ale generalnie kodeks prawa kanonicznego stanowi wyraźnie, że wtedy jest kleryckość, kiedy Stolica Apostolska tak postanowi. I u nas tak postanowiła. Bo nasza misja taka jest, prawda? Zbawienie dusz i głoszenie, przepowiadanie. Ale my głosimy dla sakramentów. My doprowadzamy do sakramentów. Nasze kaznodziejstwo ma być doktrynalne, ale prowadzić do źródła łaski, do sakramentów. I bez święceń się nie da. Po prostu się nie da. Dlatego jest klerycki między innymi, dlatego że po pierwsze Stolica Apostolska tego chciała i tak nas tutaj chciała, żebyśmy tacy byli, a po drugie to wynika z naszej misji, z celu naszego zakonu, z naszego propozytum. To jest wpisane w istotę naszego zakonu i to jest jedno z substancialia ordinis, jedno z tych elementów istotnych naszego zakonu. Ta kleryckość, prawda? Że to są duchowni. Oczywiście bracia współpracownicy, tak zwane kooperatorzy, czy konwersi wcześniej, prawda? Bo wszystko się zaczyna od nawrócenia. Nawet nasze powołanie to się nazywa od nawrócenia. Tak, konwers to znaczy nawrócony. Nawrócony, dokładnie. Oni uczestniczą w tej misji. Ale istota to jest doprowadzić ludzi do sakramentów, do źródła łaski. A już dalej sobie poradzą. Z Panem Bogiem to sobie wszyscy poradzą, prawda? Już, jak Pan Bóg już tam będzie ich prowadził dalej. Z jakąś taką mądrością. Natomiast były takie pomysły takie dziwne, żeby tę kleryckość wykreślić z naszej konstytucji. Bracia się gdzieś tam zebrali, nie powiem gdzie. Oficjalnie nawet w Ameryce Łacińskiej, to było w Limie chyba nawet było. No i prawda, dyskutowali i powiedzieli oni taki wniosek do mistrza zakonu, prawda, wnoszą, żeby skreślić to. Ale tego skreślić nie wolno, bo my nie mamy nad tym władzy. Tutaj Stolica Apostolska chciała, żebyśmy tacy byli. Jak chcesz zmienić cokolwiek z Konstytucji Fundamentalnej, a to jest w Konstytucji Fundamentalnej i z postanowienia Stolicy Apostolskiej, to ty zmieniasz zakon. Ktoś, kto zmienia istotę naszego zakonu, stawia się poza zakonem. A dla nas jedność jest ważna, że my wszyscy na to się zgadzamy. Prawda? I niż zakon dla nas jest właśnie taką zasadą jedności. I braciom wtedy mistrz zakonu wytłumaczył, prawda, że to tak być nie może, prawda? Bo to nie o to chodzi. No właśnie, powiedziałeś, że mistrz zakonu jest zasadą jedności. Co znaczy to powiedzenie? Bo ono brzmi fajnie, ale chyba ma też jakieś techniczne znaczenie. Tak. Może zacznę od tego, że święty Dominik, jak miał tę ideę pod wpływem Ducha Świętego i oryginalnie odczytywał misję Pana Jezusa, bo to jest wielki założyciel przez wielkie Z pisane, bo w Kościele się odróżnia wielkich założycieli i mniejszych założycieli. Założycieli wielkich jest może 10-15. No, Benedykt, prawda, Ignacy Loyola, Franciszek, prawda, Dominik. To jest jeden z wielkich założycieli pisany przez wielkie Z. A wszystko inne to jest takie malutkie, takie Z małe. Więc nasz założyciel przez wielkie Z. Przez wielkie Z. Ojciec właśnie zakonów apostolskich, bo jeżeli Benedykt jest ojcem monastycyzmu, to nasz jest ojcem zakonów apostolskich, chciał stworzyć zakon hierarchiczny, czego wcześniej nie było. Bo były tylko benedyktyni prawda? Były takie klasztory sui juris, takie autonomiczne, klasztory takie właśnie jak Tyniec mniej więcej, takie niezależne. A on chciał coś innego, żeby ta misja była bardziej skuteczna i na cały świat. I przyglądał się komu? No skoro chciał, żeby bracia byli jak apostołowie,
I nawet była taka legenda, że Dominik dostał od apostoła Piotra w śnie to zadanie, żeby pójść na cały świat i powołać zakon. Stąd bracia są mężami ewangelicznymi i mają to munus apostolicum, prawda? To apostolski, że jak apostołowie idą w świat, prawda? Stąd ubóstwo, prawda? I życie wspólne, bo tak żyli apostołowie. No więc on się przygląda, a to ja popatrzę, jak ten apostolski Kościół działa. I dla Dominika modelem jego zakonu stał się Kościół powszechny. I mamy parafię i mamy klasztor na samym dole. Później jest diecezja. Dominik tworzy prowincje, które na początku nie wiadomo, jak je było nazwać, bo nie było takiej nazwy, to było coś nowego. Więc nazywano diecezją nasze prowincje, królestwem, regnum. Różne były nazwy. Dopiero później się utworzyła prowincja. I na samym szczycie był że zakon. Mogliby się dzisiaj ucieszyć niektórzy prowincjałowie, gdyby mogli nazywać się królami. No więc na samym szczycie był cały Kościół, czyli cały zakon. Prawda? I odpowiednio też byli przełożeni, prawda? I mistrz zakonu jest odpowiednikiem zasady jedności w Kościele powszechnym, czyli papieża. I w tym znaczeniu jest zasadą jedności, prawda? Że z jednej strony łączy wszystkich i dba o to, żeby te konstytucje były rzeczywiście przestrzegane, bo też jest tak, że my składamy profesję na ręce nie prowincjała, tylko mistrza zakonu. On jest zasadą jedności, też w takim znaczeniu, że mistrz zakonu nas może wszędzie posłać. Oczywiście z zachowania autonomii prowincji, ale posłuszeństwo nasze jest na ręce mistrza zakonu. Więc on nas może rzeczywiście posłać gdziekolwiek, prawda? I sama struktura jest właśnie taka, że inkardynacja jest do zakonu, prawda? Jako duchownych. I to jest, moim zdaniem, to jest chyba najistotniejsza rzecz. Odwołałeś się do tego posłuszeństwa. To jest rzecz, która jakoś często jest podawana w anegdotach czy żartach, że my ślubujemy tylko posłuszeństwo i że z niewyjaśnionych przyczyn oczekuje się od nas również ubóstwa i czystości. Więc czy mógłbyś to jakoś skomentować, że no tak, ślubujemy posłuszeństwo Bogu, Najświętszej Marii Pannie, świętemu Dominikowi, no i przełożonemu w zastępstwie mistrza zakonu, generała zakonu. Powiedz, jak to jest? No więc tak, posłuszeństwo, bo my w ślubach zakonnych oddajemy Panu Bogu siebie, prawda? Holokaustum, ofiara całopalna, jak to mówił Tomasz z Akwinu, prawda? Czy mancypacja, taka stawanie się niewolnikiem, ale niewolnikiem nie człowieka, tylko Pana Boga, prawda? A służyć Panu Bogu to jest królowanie. Tak, złożyłeś nawet ręce teraz, bo to jest ten gest jak się wkłada. Feudalny, tak, feudalny, dokładnie tak było. I Dominik celowo zrobił ten gest. Zerwał z gestem stabilności benedyktyńskim, gdzie się składało się wtedy profesję na ołtarzu. No ale tam jest stabilitas loci, czyli jesteś związany z danym klasztorem i nic więcej. Nie jesteś w ogóle dyspozycyjny. A Dominikowi chodziło o coś innego, żeby bracia dla tej misji głoszenia byli dyspozycyjni i gotowi pójść gdziekolwiek. Do Kumanów. Prawda? I on dlatego zrywa ze stabilnością ołtarza. I wkładamy nasze ręce w ręce przełożonego. Prawda? To było celowe. Tak samo jak kolejna rzecz, składamy tylko profesję posłuszeństwa. To było w starych rytach składania profesji zakonnej, ale już mniej więcej od wieku, z tego co ja pamiętam, XII, tak, już od XII wieku, zaczęto wymieniać wszystkie 3 śluby. I między innymi Franciszkanie mają wszystkie 3. A to jest rówieśnicy, prawda? Dominik, Franciszek to są mniej więcej rówieśnicy zakonni. Już wcześniej u trynitarzy było pod koniec XII wieku. Już było, wymawiało się 3 śluby. Dominik mówi nie. Dlatego, że my dajemy wszystko swoje, prawda? Dajemy dobra doczesne, które dajemy swoje ciało, prawda? Życie nasze afektywne, ślub czystości, prawda? Ale najważniejszy, najbardziej dostojny z tego wszystkiego jest nasza wolność.
nasza dusza. I to jest posłuszeństwo, w którym tak naprawdę zawiera się wszystko. I ta czystość, i, prawda, i to ubóstwo. I dla Dominika to było istotne, prawda? Że tak jak u nas, prawda? To odróżnienie tego, co jest istotne i tego, co jest mniej istotne. Dla niego było najistotniejsze posłuszeństwo, prawda? Że oddaje swoją wolność. To brzmi, no właśnie, to na nowo mogę rozpalić jakoś swoją fascynację zakonem, słuchając tego. To są bardzo takie poruszające wątki w tym, co mówisz. Wydaje mi się, że ta rozmowa, choć ciekawa, powinna zmierzać powoli do końca, żebyśmy finalnie nie zanudzili czy nie uśpili naszych rozmówców, chociaż wydaje mi się, że to byłoby trudne, biorąc pod uwagę nasycenie treścią tego. Więc na koniec zadam ci pytanie jeszcze o coś, co jest na początku Księgi Konstytucji i Zarządzeń, przed konstytucją podstawową, czyli o regułę świętego Augustyna. To jest nasze źródło prawa, czy nie jest? Ja bym powiedział, że jest nasze źródło prawa. W ogóle zakony jako takie, bo na początku były tylko reguły. I tak były wielkie reguły, benedyktyńska, prawda, czy Bazylego Wielkiego, świętego Franciszka ostatnia wielka reguła, prawda? Stare zakony, ordines, mają od mniej więcej XIII wieku, powstają te wielkie zakony, do XVI wieku stare zakony mają oprócz reguły, mają także konstytucję. Pierwsze konstytucje stworzyli cystersi, Carta Caritatis, 1114 rok, i myśmy wzięli ten model. Czyli bierzemy regułę Augustyna na tyle szeroko, żeby nam nie blokowała naszej misji apostolskiej, naszej misji głoszenia Słowa Bożego i pójścia do kumanów i zbawienia, bycia duszochwatem, prawda? Jakbyśmy tak powiedzieli, nawiązuje do naszej historii. Jest ta reguła świętego Augustyna, ale oprócz tego są konstytucje. I stare zakony mają także konstytucję, bo już te nowe po XVI wieku mają tylko i wyłącznie konstytucję. A my mamy także regułę, która daje nam pewne zasady ogólne, życie wspólne na przykład. Ale także szczegółowe. Na przykład byłem z zaskoczeniem, prawda, zauważyłem, że u świętego Augustyna ostatnio na przykład jest ten moment, że trzeba donosić przełożonym o pewnych problemach braci. Niby takie nic, a człowiek nagle się o czymś takim dowiaduje. Jest to w regule. I to życie wspólne jest po prostu taką zasadą zasad, prawda, która jest w regule świętego Augustyna. Oczywiście szczegółowo w pierwszej dystynkcji opisaną, a w inny sposób także w drugiej dystynkcji, prawda, o naszym rządzeniu. Ale to nie jest tak, że to nie obowiązuje. Obowiązuje, może inaczej, nie tak prawniczo, prawda, jakbyśmy chcieli, chociaż czasami może być wyjątek, tylko właśnie obowiązuje, ale w inny może jakiś sposób, bardziej taki luźny, wskazując na zasady, na to, co istotne. Piotrze, wydaje mi się, że choć jeszcze chciałbym dalej pytać, to już nie sposób przeciągać tę rozmowę. Więc na koniec naszego spotkania taki mam zwyczaj, że i chciałbym to też tobie zaproponować, żebyś powiedział jeszcze o czymś tak zupełnie z własnego, nie wiem, tak spontanicznie z własnego poruszenia, nie wiem, jakieś myśli, która teraz ci się rodzi, związana z tematem, o którym rozmawialiśmy. No ja co ja tam mogę swojego powiedzieć, jak ja prawnik jestem, ale ja bym chciał zacytować jednak tą Katarzynę Sineńską, która o naszym zakonie coś powiedziała ładnego. No bo to jednak jest taka duma, prawda, że na pewne rzeczy wpływaliśmy, na przykład na pewne instytucje w prawie zakonnym, na przykład, że mamy, że to, że są rady stałe przy każdym przełożonym, to jest nasze. U benedyktynów to były fakultatywne, prawda? To jest nasze. Ubóstwo, sposób pojęcia ubóstwa, to też jest dominikańskie, prawda? To, że bicameralizm jest, prawda, że w prawie konstytucyjnym niektórzy twierdzą, że to jest od dominikanów. W konstytucjonalizmie, prawda, normalnie w państwach są 2 izby parlamentu, to niby jest nasze, prawda? To, że jest system elektorów w Stanach Zjednoczonych,
są takie legendy, że to od dominikanów ten system elektorów, prawda, jest. To też jest nasze. Ale prawda jest taka, że my od 800 lat mamy ten sam system, który się cały czas rozwija, dostosowuje do czasów, że rzeczywiście to działa. Że jest pewne takie, mam takie zaufanie do naszych braci, do naszych konstytucji, że mogą być wzloty i upadki, ale dzięki łasce Bożej, przecież tutaj święty Dominik dobrze odczytał charyzmat i braciom to wszystko zostawił, powierzył. I że mam nadzieję, że my tego dziedzictwa nie zaprzepaścimy, nie zachwaścimy tego ogrodu, bo właśnie Katarzyna tak powiedziała, zakon jego jest łagodny, wesoły i wonny, jest sam przerozkosznym ogrodem. Tak, hortus dilectissimus. Piotrze, bardzo ci dziękuję za tę rozmowę. Dziękuję też Katarzynie za ten komentarz wirtualnie, chociaż wierzę, że też nam towarzyszy swoją Doktor modlitwą. Kościoła. Dokładnie. W następnym odcinku spotkamy się w temacie, który Piotr już poruszał, czyli będziemy mówić o systemie kapituł generalnych, o wyborze delegatów, o stanowieniu nowego prawa i o rozliczalności przełożonych. Dziękuję ci, Piotrze. Ja też dziękuję bardzo. Z Panem Bogiem.